pangduwa na hagat sa kuya mo niya, dumang sa disyerto si Jesus pigtintaran kan sugod. As in, pinasabot man sa tuya na siya lang gana. Dahil ang nasabi niya, ang pakakano lamang niya, iyon ang pataramon kanuhan ng Diyos Ama. Ang kaburutun ka naman iyan sa iyong sulamenting pagkaan. Kaya kita man inibigaran sa oras mang panahon, 40 days, gigabos kita ang ubeto natin maging physically fit, physically healthy. Sa mga babae, maging sexy. Sa mga lalaki, maging sexy. Kung yan ang ubeto niya to, tamang-tamay ni Koresmang panahon para ang siling na obheto sin kamautan sa buhay sa kuya na maitao. So, iniikadua, disiplina sa kuyang pagkonsum mo, disiplina sa kuyang pagkakan, disiplina sa kuyang pagpapahalaga sa kuyang mga sarili. Takadakla na beses baga, sa kuyang kwarta, sa kuyang oras, sa kuyang panahon, ang focus niya to, ito man lang. Dahil lang kasi sa disyerto si Jesus, iniimbitan kita, magduman man kita sa disyerto kan buhay niya ito. Ang disyerto, ang solamenting hagat sa tuya, uy, paki, at kinukonsumo niya ito, pakiluway-luwaya, no? Lessen what we are consuming. Ta, itong pigukonsumo na ito, kadagla na beses, para sa tuya na laman. Now, may mga budget kita practically sa tuya na mga pamilya. Ang budget na ito, sabi, kung po pwede lang magkakan kita, sarumbes sa sarumaldaw. Sa sarumbes sa sarumaldaw, sa mga Biyernes, ini mga budget natun, gibukon ta sarum lang kita magkakan. Disiplinahon natun ta. Sa kadaklan na kakaunan natun, kukonsumuhon ka sa tuyang ginhawa, 40% man lang ng nutrients ang kaipuhan natun from the medical point of view, no? Pero sa spiritual point of view, ining pag-disiplina ka sa tuyang pagkakan, sa rumpaagi na pagkontrol kan sa kuyang laman, tangani ang kakanon niya ito, pareho sa kinakansin ni Jesus, ang nataramon kan sa iyang ama, ang kaburuton kan sa iyang ama. Kaya para kita maging sexy na mga tao, konsumuhon niya ito ang tataramon kan ang ama.